Ba ndolo o Kristo Yesu nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen o nyola jowe lasu la bonu bwa wenge esele biso di lange o Mateyo dom la bepasi na mtoba mwemba dom na minei ndena di malanga mo esele di longe mwenge mwa tete loti na same mu makwalɛna se tika bunya. Se tika miango milangwa bele biso na mbota Adam emakusa jongise ni mbewa nyolo ni bubiso dimbambe ebumbisabe akweda no sango. Aleluya nanu munaloba nutembedi biso dinjongise. Aleluya nanu Yesu nuyabe. Aleluya nanu Yesu nubwabe. Aleluya nanu Yesu nupumbo numatopeye biso mboa tete. E onyola topea lasu nde wa bona omony ongwane biso obenga biawa odina la tete muna na mudimu sangi. Amen. Mateyo bepasi dom na mtoba mwemba dom na minei ote ndeti la bedna na babo bakwalana dongo bana Yohane mudubiseli bapepe na Elia banepe na Yeremia tomo nya batopedi bamudi. Amen. Yesu atande anongobe opondao na jita la bato ka mboleda loba tomtopeda mudi mo nyena nu timbi ninka emaliende na jita ebe babi na bebebe ebe babi na bapoti basita bawele usontanele onyola njeto nja Kristo eno. Onyani kapende ponda Yesu abaiseno bokwedi bao na babo momene pe bamakwala ndi na nje. Petro momene monde atimbi be nuyena numala be. Yesu abise pe biso na be la Petro disi una momene mudi musangi nde munyotelemo. Sisi ala boso di maleye pe biso na mudi musangi. Ebanja tonanika mo Petro awe dino kwala na kengenge nja mo Kristo eno adimbe dinika ponda nyena enona abia owo nde ke nikwedi nde emalonde boso bwe bolo botutele bepoidi bao na nongola Yehova la ebeida motabenama. Papa loba momene ongwane biso na dibenge bwanyongi opusele na bepopo na molema nde na bedangwedi ndia Kristo eno o dina la tete muna na mdi msangi. Amen. Na mabola wa masoma Yehova loba lunge onyola yene yala yongwane biso osontane mwenya mwatingame lasu na diwele obia okabwam nde na kengenge Ngia Kristo eno ná túŋgwíaná bíya dí bínɔ̄ dí wɛlɛ pɛ́ ó lóndisabɛ ó musɛ́ŋ mwá yé ɓeyédí ó dína lá tetɛ́ mú na nám dí msáŋgi. Na maɓélɛ́ wǎ tóɓótóɓó, ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyué, ónyólá bíto ɓá chákáɓɛ́, ónyólá ɓomí ɓá makusɛɛ́ kɔ́mɔ̀n, ɓélɛ́ wǎ ónyólá mambóa másu, méná pamblanɛ dí sámbinɔ́ ó ɓɔ́tɔ, léyɛ́ bisɔ́ nyuŋgumɛ ŋwá ndé nyuŋgumɛ ŋwá na nyɔ́ŋgi. Na maɓélɛ́ wǎ tetɛ́, na wa mɔ́mɛ́nɛ́ wómbweye nyay ní ɗoŋgámɛ́n, mwembá mɔ́ŋgɔ onín pámbwá póndá na múwɛlɛ ó panya na mwɛ́nɛ́n mwá júkɛ a lɔ́ŋgɔ̄ ndé ná múwɛlɛ pɛ́ ó púsɛlɛ owá na muléma na ɓepopo ndé na ó ɓeɓoló ó dína lá Kristo Yesu Musungɛ ɗasu. Amen.